Kāti kua mutu rā nā whakataetae kapa haka a nā kura tuatahi mō tēnei tau. Nā roto mai o nā haora tata nei ka pānuitia ko wai mō nā toa ka whakawhiwhia atu tātou ināianei, kia whakawhiti atu tātou ināianei ki a Rāpaera Tāwhai tā mātou kaikawe kōrero kei Tūranganui ā-Kiwa. Nō reira Rāpaera, ko wai nā toa mō tēnei tau? O nā kapa 27 i tū ki tēnei o nā whakataetae, e toru o rātou i eke ki nā taumata ikeike e ai ki nā kaiwhakawā. Ko te kapa tuatoru ko te kapa Puāwai nō roto o Waititi Marae, ko te tuarua he toki nō konei tonu ā ko te kura o Manutūke tērā, ā ko te tuatahi te kapa toa o tēnei tau Ko te wharekura o Rākaumangamanga. Me te mea anō koinei nā rōpū i tīpakohia e te marea i ahau e noho tahi ana me rātou e tini. Kāti rā pai, ka. Kua huri ake tātou ināianei. Kei roto i tēnā, kei Rāpaera kei roto koe i tēnā tūranga nui ā-Kiwa. Kāti kua huri ake tātou ināianei ki tētahi atu kaupapa, engari i tēnei wā kei te, kei te āhua toroa te huri haere o nā kaupapa ko tēhea ka whai atu mātou ā muri ake nei. Kāti kei te whakaaro te uepu, ka huri ake tātou ināianei ki nā whakanekeneke o te rā, anei te pūrongo a Rāpaera Tāwhai. Rekareka ana te tangi o te reo. Horehore ana nā whakahaere o tēnei tauwhāinga whakataetae e tau ai te kōrero ki te tika mai a muri, ka tika anō hoki a mua. Ko tā mātou, ehara i te mea uaua, i te mea kua waia kē mātou i te whakahaere hui, me kī tātou te Māori. He hui Māori anō tēnei, ā, ka whakahaeretia i runga i ngā tikanga Māori. Engari kei roto i nā ringa o nā kaiwhakawā te kōrero ko wai ka hua, ko wai ka tohu. Tēnei mea te, te whai atu i, kia rukuruku ai i roto i te hinengaro i te kupu kia hāngai atu ki nā mahi ātaahua e puta ana i a rātou. Koina te mea uaua e. Kei runga tonu nā kawena i nā kaiako kia whakauaua i te mahi mā nā kaiwhakawā. We've tried to capture the innocence of them being children and I think we've done a great job of doing that. Um, nā te mea, we didn't want them to go out there and look like adults. Ahakoa tērā, he iti noa te wā ki te whakapakari i ia rōpū. Anō hoki, parakatihi ia rā, ia rā, ā, ia hāora, ā, engari, āe, ko te mea nui, tutuki pai ngā mahi. Nō reira, tērā te kite ehara noa i te mahi ngāwari te whakaako, te whakahaere whakataetae pēnei. Engari ākuni tātou kite ai ko wai te kapa toa i kaha ake i tēnei tau. Ka paeratawhai te karere.